Haklayo norok Rumila Ni Kothoma Part-1 no khnawi khna thokjaka eba jajaka hinui hake phaidi tini haino hai Rumila Ni Kothoma Part-2 no waisa khnawi naileyanu Part-1 no chung sawi mankha Rumila buini no khungo tongo phia bojefru bwsai kwrwi pregnant ongo afru no nokni rwkhlai rohorjago te omit bono khairokjagoi bini nogo tubuo phia jefru Rumila bai risi twyei bini hamjakma bwrwi bono break up khlaio afru no omit Rumila no kaisa hakjal jagao talangoi thango tei swingo sabo bai tongoi nung obwsano man hinui hake tumung no tabuk bo norok baksa Part-1 Kothoma no nugya kho eba khnaya kho ongoi tongkhangke norok khnawi naidi ang Part-1 Kothoma video no norok ni bagai o description wo link rwei rwnai himdike Part-2 no waisa khari wei jeng kahamke khnawi naileyanu Rumila afro omit no hai ni saka anona kardi ani bagai nung lachimung mankha o sungsaro ani kebo kwrwi ano butharna muchungkhe buthar phano paisidi bo kapte twisawo haifano nini sungmungni gifilmung no ang tini kubui kok masa sinai hinui hake Rumila sawo bono je pregnant khlainai ochela wngkha bono pusinai bini buphase bini bupha bobai belai kheno tongnani logisano tei sikri sokro khlaio hake Rumila je nukhungo se tongoi chawi kwthang tongmani bo muchungya tei phano bini bupha bai ma tongkha haikeno bo pregnant ongnani nangkha phia o kubui kokno tumungno bo bini buma songno sakhai borokni nukhungo taibo jengjal kotor achainai abono wansugi Rumila kebono sana nailiya o Kothoma sabai Rumila kaptutei omitno saka tabuk nung ano butharna mujungkhe buthar phano khibisidi dara o sungsaro ano kebo kwrwi tabuk ani hamjakma jalabo ano pregnant nugoi yakarkha tei ang nokni bo rwkhlai rohorjakha ani tai mungsa lama kwrwikha nung ano buthar phano manu dara apurke omit bini Kothoma no khnawi belai no khairokjakha tei bini mokolni mukti bo klai phaikha tei saka ihimanai nini mungsa jaya kwrwi himditho ani nogo taisa nini o Kothoma rok no khnawi ani ama babu songbono no belai no khairokjaknai hinui hake omit haino hai Rumila no bini nogo talangphika tei omit ni buma bufa songbo o kokrok no khnawi Rumila no khairokjakha abo haike no Rumila omit ni nogo kaham aboni ulo omit bini hamjakma bwrwi no sawo Rumila ni kubui kokrok no haifano bini hamjakma bwrwi bini o kokrok no poito chaya bo omit no kutugoi haino hai sawo nini tomong hamyani bagui no nung tini nogo pregnant bwrwi no ma kasariwo hinui hake abo haike no omit bini hamjakma bwrwi bai kaglai sugui thango aboni ulo bo trek Rumila no maya ongoi thango tei bo bai kok sate sate bwkhamani bono hamjagoi thango phia Rumila khe omit no dara hinui simi wansugo abo tei hamjakna rok wansugya tamni hunba Rumila tabuk bo bini agini hamjakma jala no hamjagoi tongkho bini hamjakma jalani mung wngkha khasuk salcha Rumila khasukni Facebook o bini kubui joto Kothoma no swiyi rohorkha tei paithago hai hinui saka angno no tabuk bo hamjagoi no tongkho nung kubui kok no saimanyani bagui se nung ano jolijago ang tabuk bono no naisingoi no tongo nung tumungna ano accept khlaike ano nung phai na phaisidi ang nung bai thuya sak tongna muchungo phia o kokton eba SMS no khasuk nayakho salchakhe Rumila no rutugoi bini bupha omit ni nogo sokphaio phia Rumila afro nogo thangna go siliya tei omit bo Rumila ni bupha no kutukha behia nung lachina rwngyada nijini bwsajak baise asak hamya samungrok no khlaio nung tai bono bwsajak hinui phano mungta khusidi hinui aboni ulo Rumila ni bupha ma kifilka hake afro omit Rumila no hai hinui singo Rumila nung to nini ama babu ni nogo thangnani musungjakliya aboni bagui no ang kaisa kok sana musungo nini ok ni bwsano ang ani bwsa haike no go siwi nanai nung ang bai mo haike thuya sak tongoi damanno hake Rumila kifilmung rwo kebo ano logi rwnai kwrwikhe nung bai phano thuya sak ma tongnaita tumung nung ani okni bwsano nini bwsa hinui go sikhe hake omit bono haino hai saphikha akon nung tini ni simi ang bai mangno tongdi nono gana mani ang belai bwkha srangma haima tongo aboni ulo Rumila cherai achaikha omit o cherai no bini bwsa haike no go siwi bo nakha phia bo o cherai achaya sak jora Rumila ni bwsak tangya eba bobai thuya kho hake je salo Rumila ni cherai achayo o horo omit Rumila bai thancha thunani nayo
pheba Rumila gosia ngo hake Omit Rumila ni Kokbai no bobai thuya ngui thango teni salo achomsa Omit ni nogo Rumila ni hamjakma chela khasuk sokphayo bo Rumila no rutugui no aro sokphayo Rumila khasuk bai dadak didik nuglai kheno cherap khe kebak layo Omit abono nugui rishi nangjago tibbo khadukhu nangjago khasuk Rumila no sawo ang bebak no bujikha ang no ekse bokhlaikya himsidi ani nogo ang bono no belai kheno hamjago जों गनै बिहिक बसाय हाकेनो गचां गचां खे तंगलाय सिनाय हिनै हाके पार्ट 2 कथमा अरनो मथाकजागो आबनि उलनि कथमा पार्ट 3 नो खनानानि मुचुंगै तंखे नायसिंगै तंदे आं हायनो हाय तुबु फिनाय फिया नरक गोबां के शेयार खलायदि आं नरकनि बागै हायनो हाय पार्ट 3 कथमा नो तुबुइ फायनाय हाके खाखलायो दिनि नरक अकथमा नो खनायबो खना थकजाखा एबा जाजाखना हिनै हाके नरक अकथमा नो शेयार खलायदि लाइक खलायदि ताई तुमुंग नानी चैनल कता लंगै तंखांके सब्सक्राइब बो खलायना दि नरक जतनो काहाम करंग न तंगदि हामबाय।